أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لرضاء الله تعالى ولشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى حضر جميع الملائكة المقربين والأنبياء المرسلين خصوصا إلى حضر النبي سليمان عليه السلام نبي إلياس عليه السلام نبي خضر عليه السلام نبي عيسى عليه السلام ثم إلى حضر جميع أولياء الله الصالحين والعلماء العاملين والشهداء والفقهاء والأئمة المجتهدين والمحدثين والمفسرين خصوصا إلى حضر الشيخ أبي حامد محمد بن محمد الغزالي والشيخ أحمد بدوي والشيخ أحمد تيجاني والشيخ إبراهيم الدسوقي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أبي حسن الشاذلي والسير المهاجر الله أحمد بن عيسى وسير الفقير المقدم محمد بن علي بن وسير القطب الإرشاد وقوة العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد ثم إلى حضر الشيخ حبيب أحمد بن علي الحداد الحبيب حسين بكر عندروس الحبيب علي بكر السكران والشيخ بالمواهب عبد الوهاب الشعراني والشيخ tuan guru Muhammad Zaini Abdul Ghani والشيخ أستاذ Mbah Fit Mas'ud Mbah Hamid Pasuruan Mbah Harwani Kudus Mbah Munawir Klapiak والشيخ أستاذ Abu Yakeji Sebun Ansir Abu Yakeji Sebun Ansir Romo Keji Maul Najib Abdul Qadir Romo Keji Mashkur Muhammad والشيخ سيد الوالد الحبيب علي بن عبد الرحمن السقاف وأصولهم وفروعهم ثم إلى حاضر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى الروح أخي أصلاح أبي حجي عبد الحارث مدنجي من أبي حجي مدنجي جنان وأصولهم وفروعهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا ربنا اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان يا ربنا نور قبورهم بنور القرآن يا ربنا لا تفرق بينهم وبين رسولك يوم القيامة بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أولم تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون
يكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر وإلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا
إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم ولهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. إلهي الكريم أنت الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويدافي نقامه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر ولك الرضا كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها يا الله عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنه سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا رافع الدرجات اللهم اهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ونجنا يا إلهنا من القوم الظالمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعل واوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس هدية منا واصلة ورحمة من مواهب فضلك نازلة وبركة ساملة إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا ولمن أحسن إلينا ولمن ظلمنا أو أسأنا إليه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المرحوم المغفور له أبيك حاجي عبد الحارث مدناجي بن المرحوم أبي مدناجي وأصوله وفروعه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة مسواه اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفار النيران
اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة علينا وعليها وعليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأولياء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين Amin. Jemaah, baru saja kita ikuti bacaan surah Yasin dan tahlil serta dengan doa wahbah. Maka sebelum kita ngaji tentang rahasia wiridan dari almarhum yang menjadi sangat istimewa, setelah selama 5 malam kita mengupas bacaan dari almarhum dari surat Al-Isra yang ternyata semuanya adalah terjadi pada diri almarhum. Kita juga nanti akan lihat betapa rahasia dari wiridan almarhum menyebabkan atau diantara bukti dari terjawabnya wiridan beliau diantaranya malam ini. Nanti kita akan ngaji 3 wiridan insyaallah, 3 bacaan beliau akan saya usahakan mengupas rahasia dari sebuah kitab Ad-Durrul Manzum Lidawil Uquli wal Fuhum. Ini salah satu bukti cinta saya kepada almarhum untuk menguak rahasia dari apa yang menjadi bacaan beliau. Sebelum itu semua kita lakukan, maka kami minta kepada panitia untuk
memberikan atau diberikan waktu 10 menit sambil menikmati makanan ringan yang ada dan minuman kopinya. Seperti biasa Pak RW mohon dicontohkan cara minum yang baik dan benar. Dan kita mohon untuk dibagikan untuk beseknya kepada panitia, Bang Jenal, panitia ya Bang Oji, dan santri tolong dibantu. Bang Yahya mohon dibantu. Dan kita akan diperdengarkan kembali satu qasidah yang menjadi kesukaan almarhum setelah beliau dimimpikan oleh seorang waliullah Mbah Yai Maimun Zubair, yaitu sebuah qasidah Sa'duna yang membuat beliau sangat cinta dengan ini qasidah. Boleh mikrofonnya tadi yang satu lagi di situ ya, nggak apa-apa. Sampai nggak Mik? Yo anterin Bang Wai. Sebelum beliau menyampaikan Sa'duna tadi dalam pembacaan tahlil saya menulis ungkapan kasih cinta saya kepada almarhum Al-Maghfurlah di handphone. Jadi sebelumnya saya akan membacakan. Wahai ayahnya Bang Faris, kepergianmu membuat kami menangis. Wahai ayahnya Bang Uwais, kepergianmu ditemani langit yang gerimis. Wahai ayahnya Hafi, air mata kami membasahi kedua pipi. Wahai ayahnya Nafisah, ketentuan Allah mengharuskan kita berpisah. Engkau telah damai di alam barzakh dalam kebahagiaan yang teramat indah, dengan segala ikhtiar yang kau lakukan dan tak pernah mengenal lelah. Saudaraku, engkau layak mendapatkannya, wahai lelaki penuh berkah. Ya Aba Faris, dil akhlaqir rafi'ah, sab'atu layalin narju gufranal muqti, min dakhilil qalbi hubban sadiqan nuhdi, li rajulin dhi khairin wa qalbin naqi. Wahai bapaknya Paris yang memiliki akhlak yang begitu tinggi, sab'atu layalin, 7 malam, narju gufranal muqti, kami mengemis mengharap ampunan dari Sang Maha Pemberi. Min dakhilil qalbi hubban sadiqan nuhdi, dari relung hati yang paling dalam karena cinta yang tulus kami memberikan hadiah untukmu. Lirajulin dhi khairin wa qalbin naqi, untuk seorang lelaki yang memiliki banyak kebaikan dan hati yang teramat bersih. Itu yang saya tulis dalam pembacaan tahlil sebagai ungkapan cinta untuk saya punya adik almarhum Abe Kiai Haji Abdul Haris Matnaji bin Abe Haji Matnaji Janan. Sebuah kecintaan, desakan rindu yang melahirkan kata-kata sebagai sebuah bukti. Ini malam teramat membahagiakan karena begitu banyak orang yang hadir mendoakan, juga menjadi teramat yang sangat malam yang sangat menyusahkan buat saya, karena mau tidak mau saya harus meninggalkan tempat ini untuk aktivitas dan nanti akan kembali lagi ke tempat ini. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Kita dengarkan Sa'duna dari Ananda Fahri Akbar sambil dibagikan sebentar. Ini juga saya informasikan ada beras beriring dengan besek. Ini semuanya diniatkan pahalanya buat almarhum sebagai sebuah hadiah yang akan mengalir bila ini juga dibutuhkan menjadi fidyah buat beliau. Yang jelas ini dikeluarkan, didedikasikan semuanya untuk almarhum Al-Maghfurlah Abe Haji Abdul Haris Matnaji bin Abe Haji Matnaji.
Nah, kita dengarkan sambil menikmati makanan yang udah ada, silakan. Dan Pak RW sudah mencontohkan, silakan diikuti oleh jamaah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء يا أهيل المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى يا أهيل المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المطلوب والعطاء والموهوب تفحة للمكروب إنكم بأدرى يا أهيل المطلوب والعطاء والموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء بخادجة الكبرى وفاطمة زهراء
والعطاء والغفران أكفاة للجيران إنكم بأدرى يأوها إلى الإحسان والعطاء والغفران أكفاة للجيران إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخارجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى الإسعاد والعطاء والإرفاد غراة للإسعاد إنكم بأدرى يأوها إلى الإسعاد والعطاء والإرفاد غراة للإسعاد إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى يأوها إلى المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا وفوزنا الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى المطلوب والعطاء والموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى يأوها إلى المطلوب والعطاء والموهوب
نفحة للمكروب إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا وفوز بالأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى الإحسان والعطاء والغفران أطفاة للجيران إنكم بأدرى يأوها إلى الإحسان والعطاء والغفران أطفاة للجيران إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى الإسعاد والعطاء والإرفاد غراة للإسعاد إنكم بأدرى يأوها إلى الإسعاد والعطاء والإرفاد غراة للإسعاد إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء يأوها إلى المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى يأوها إلى المعروف والعطاء والمألوف غراة للملهوف إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا
في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وديني. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وديني. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي وديني. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa syarif wa karim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Jamaah sekalian berbahagia, jamaah majlis tahlil bacaan surah Yasin dan tahlil malam ketujuh dari almarhum Abe Kiai Haji Abdul Haris Matnaji bin Abe Haji Matnaji, dan terkhusus para kiai, para asatid hadir bersama kita. Abah Kiai Haji Arfat Saleh dari Cianjur, ini beliau mudir pimpinan Istana Al-Quran 11 yang ada di Cianjur. Alhamdulillah juga hadir bersama kita akhi fillah Abi Kiai Haji Sirajuddin Ilyas, pimpinan Istana Al-Quran 4 Raudhatun Nikmah, dan pimpinan Istana Al-Quran 8 Raudhatul Mardiyah, pimpinan Istana Al-Quran 7 Darul Huda, dan banyak para asatid, para kiai, teman-teman jamaah majlis Mudzakarah Ihya, dan para ibu, para ustadzat yang begitu banyak hadir. Saya mengucapkan terima kasih atas nama keluarga besar Istana Al-Quran 2 Al-Farisi atas kehadirannya. Ini beliau memang berkali-kali, saya hampir 7 malam tidak pulang. Dia di tempat ini 7 hari 7 malam ya. Dan setiap saat saya selalu diperlihatkan tentang keistimewaan beliau. Betapa tidak ada jamaah pengajian yang harusnya tadi maghrib saya ngaji dari Masjid Al-Mujahidin, 2 malam libur karena malam kemarin malam yang penuh duka, puncaknya yang kemarin karena kita mendapatkan kabar, dan kemudian malam ini malam ke-7 rupanya akhirnya minta di Sherlock mau hadir ke tempat ini. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan jamaah dari Masjid Al-Mujahidin Kampung Liok. Hadir juga jamaah yang hari malam Rebo sedianya saya ngajar juga, saya minta izin, saya liburkan karena
ada berita duka, alhamdulillah hadir dari Musola Darussalam, yang rasanya beliau belum pernah, almarhum belum pernah hadir ke majelis taklim itu. Makanya tadi begitu ngelihat, wah dahsyat. Cukup ini menjadi bukti bahwa beliau memang orang yang diistimewakan oleh Allah. Kemarin kita ngobrol bahwa beliau adalah seorang atau anak-anak yang memiliki seorang ayah yang hebat dan orang yang baik. Karena beliau menjadi penerus, dan saya selama beliau masih mondok pesantren, tinggal 6 bulan lagi ini Bang Faris, maka semalam kita rapat dan secara otomatis memang segala urusan pesantren maka sementara saya yang pegang, karena saya yang teramat dekat dengan almarhum dan yang mempunyai perhatian lebih dengan almarhum. Mudah-mudahan ini juga menjadi sebuah informasi, karena pengajian bulanan dan mingguan tetap akan berjalan, dan nanti juga dibantu dengan anak saya Hilmi Syarif Matnaji, yang beliau juga ini adalah om yang paling sayang sama beliau. Dan mudah-mudahan semua bahkan menjadi lebih berkah. Orang kalau udah meninggal Pak akan semakin diperlihatkan kedudukannya, karena tidak mungkin ada riya pada beliau. Orangnya udah meninggal, dan para kekasih Allah diperlihatkan itu. Malam ini menjadi bukti. Bahkan jemaah sekalian berbahagia, dari teman-teman yang dari jauh banyak yang datang, senior dan junior beliau dari Pondok Pesantren Darul Qolam juga hadir, dan semua begitu datang berderai air mata dan bercerita bahwa ini manusia kelewat baik. Enak kalau kita punya hidup, manfaat pada saat di dunia, manfaat pada saat kita berinteraksi, begitu kita udah meninggal dunia ditangisi. Bahkan Abah Haji Arfat Saleh, Haji Arfat Saleh tadi bilang nggak aneh, karena beliau kenal dekat. Karena beliau nih almarhum adalah orang yang kelewat sabar, dan beliau orang yang suka memberikan pertolongan kepada orang yang dalam keadaan susah. Jadi luar biasa. Bahkan ada salah seorang ustadz yang punya testimoni, kenapa antum jarang lagi ketemu dengan almarhum? Saya malu karena almarhum kelewat baik sama saya, kelewat baik sama saya. Maka malam ini kita akan ngaji 3 wiridan tadi yang dibaca oleh Ananda Faris. Yang ini rada aneh karena dibaca sama beliau dibikin tartib tersendiri. Walaupun ini bacaan dari gabungan dari Ratibul Haddad. Nanti kita akan ngaji bahwa apa yang beliau dapatkan, apa yang menjadi cita-cita beliau terwujud semuanya dengan wiridannya. Kan kemarin kita sudah ngaji bahwa setiap orang itu akan sangat diwarnai dengan perbuatannya. Kullu mri'in yushbihuhu fi'luhu ma yaf'alul mar'u, tidaklah apa yang diperbuat oleh seseorang fahuwa ahlu, maka menunjukkan itulah karakternya. Jadi almarhum al-maghfurlah orang yang memang punya level tawakal di atas rata-rata. Nanti kita lihat dari kitab Ad-Durrul Mamdhum Lidawil Uquli wal Fuhum, memaksa saya untuk membuka teks kitabnya dari lantaran memang begitu banyak khasiatnya. Ketika bacaan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, maka ini menjadi sebuah asbabul wurud ketika ada seorang sahabat yang dia disengat oleh kalajengking, datang kepada Nabi kemudian diperintahkan baca ini. Artinya beliau mengawali setiap subuh maupun sore, maghrib, membaca doa ini, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tetapi yang akan saya bahas panjang adalah pada bacaan yang saya sebenarnya sempat bingung dengan almarhum. Kita lihat baca bismillahnya. Bismillah, itu mikrofonnya. Karena hadisnya cuma 3, tapi beliau menyampaikan 4. Dan saya menjadi tanda tanya,
mana kemudian dalil yang digunakan oleh almarhum sehingga menambahkan satu kalimat. Dan ternyata saya ditemukan seakan-akan beliau ingin beritahu, bang, itu hadis ada dua riwayat. Kita lihat bacaan yang sesungguhnya, yang biasa beliau baca, yang bismillahnya, bang. Bismillah ala nafsi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli wa dini. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli wa dini. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli wa dini. Ada tiga, nafsi wa mali wa ahli, ada empat ya, wa dini. Tetapi kalau kita melihat hadisnya, wa fihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, ini kitab Ad-Durrul Manzum li dzawil uquli wal fuhum, mutiara-mutiara yang tersusun bagi orang yang punya akal dan bagi orang yang mau memahami. Apa dalam kitab ini? Wa fihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna rajulan syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu tusibu al-afatu, bahwasanya ada seorang laki-laki yang dia mengadu kepada baginda Rasulullah, datang kepada baginda Rasulullah bahwasanya telah menimpa dia berbagai bencana, kesulitan, berbagai kesusahan. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda kepada orang tersebut, siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul idza asbahta, ucapkanlah olehmu apabila engkau berada di waktu pagi, bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Tiga doa. Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Apa kemudian disampaikan oleh Nabi? Fa innahu la yudhibu kulla syai'in, karena sesungguhnya bacaan itu akan meniadakan, menghilangkan setiap bencana. Jadi kalau ada sesuatu yang mudah yang diajarkan oleh Nabi, banyak orang yang kemudian mencari cara susah, menempuh cara yang susah. Beliau ingin mengajarkan kepada putra-putrinya, kepada para santrinya, ente jangan ketakutan selama hidup di dunia. Tidak akan tersentuh berbagai kesusahan kalau percaya sama Nabi. Kan kebanyakan orang percaya sama dukun dan apa yang disebut dengan orang pinter. Disuruh begini-begini dijalanin, dongan begitu-gitu aja hidupnya. Di sini ada seorang jamaah saya yang beliau bercerita masa muda dengan petualangan yang panjang. Karena saya perlu sampaikan apa yang beliau rasakan kemudian ketika datang di majlis taklim mendapatkan keteduhan kedamaian. Artinya sesuatu yang tidak pernah engkau lakukan karena saking nih pengen mendapatkan satu ilmu. Bayangin kalau cerita disantet tanpa saya sebut namanya, orangnya ada di sini. Kalau orang-orang jamaah al-mujahidin mah tahu. Itu yang namanya sendok, yang namanya apalagi garpu, ketahuan jadi orangnya dia. Sampai beliau bilang pada saat apa yang namanya ilmu, kalau bahasa Jawanya ilmu jaduk, kalau bahasa Jakartanya namanya ilmu jejaokan. Ini dipelajarin semuanya, nggak bikin senang, yang ada malah bikin jauh. Tapi begitu datang ke majlis taklim, begitu punya wiridan Ratibul Haddad, begitu demen dengan majlis maulid, hidupnya menjadi penuh kenikmatan karena dibikin gampang. Ente tunjukin orang yang katanya paling sakti, maka kemudian dia tidak akan pernah mendatangkan bencana kepada orang yang membaca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kemudian ada bacaan bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nabi yang bersabda, fa innahu la yudhibu kulla syai'in. Jemaah dan almarhum siapapun yang pernah mengenalnya, orangnya tenang, enggak ada paniknya dalam berbagai hal.
Kenapa? Karena beliau yakin beliau sudah menjalankan apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah. Dan beliau yakin bahwa yang disabdakan oleh Nabi adalah kebenaran adanya. Makanya hidupnya berkah. Saya melihat malam ini menjadi bukti yang tidak terbantahkan. Saya sendiri belum tahu apakah saat saya nanti mati di malam ketujuh seperti ini. Apalagi kemudian orang-orang yang mereka nggak pernah datang ke majlis taklim, nggak demen sholat berjamaah, ya di dunia hidupnya susah, di kuburan kagak ada yang ngedoain. Naudzubillah. Alhamdulillah lancar, almarhum didoakan. Tapi yang menarik adalah ketika saya diajak, dipaksa untuk membaca terusan dari ini kitab. Jadi pada saat ini lelaki datang ke Nabi, faqalahunna, kemudian dia mengucapkan itu semua, ar-rajulu, dia baca karena yang mengijazahkan Nabi, fadhahabat anhu al-afatu, hilang kesusahannya. Apa bakal susah? Ya almarhum senang. Tadi saya kembali ditunjukkan tentang, kalau saya nyebutnya karena bercanda sama beliau, suka ngomong ente sakti amat si Haji, sampai mau semuanya diperlihatkan ke abangnya di hari-hari terakhir. Tadi saya ketemu dengan salah seorang jamaah, karena memang saya bilang kalau ada sesuatu yang berkaitan dengan pesantren, ketemunya dengan abangnya. Kan kodratnya abang ngelindungin adik, jagain adik. Saya abangnya persis. Maka saya kemudian sementara anaknya masih 6 bulan lagi, karena nanti beliau akan melanjutkan hafalan Al-Qur'annya sama saya bilang sama dia, "Bang, lu ngaji kitab, belajar kitabnya sama Abi aja." Kenapa? Karena beliau punya tanggung jawab di sini. Jadi langsung nanti 6 bulan lagi ya Bang, 6 bulan lagi, terlalu muda, tapi Allah telah berikan kepercayaan kepada beliau untuk mengemban amanah ini. Jadi 6 bulan saya mendampingi beliau. Jemaah sekalian berbahagia, ada yang datang ke saya tadi, ketemu. Saya sampai merinding. Ini Pak RW, kisah nyata. Ketika beliau bilang, "Abe, hari Kamis saya dapat WA dari almarhum tentang sesuatu yang harus diselesaikan oleh saya." Maksudnya urusan yang di pesantren. Jadi beliau seakan sudah pamit, itu hari Kamisnya, karena hari Seninnya beliau meninggal. Dan beliau gemeter baca itu WA, karena enggak biasanya nih almarhum WA. Jadi begitu saya minta diperkenankan untuk membaca WA itu, dan diberikan handphonenya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beliau sudah mendesain, mendapatkan bocoran dari Allah bahwa beliau akan meninggal dunia. Maka itu beliau orang yang nanti kita lihat kenapa kemudian sampai 4 kali dalam kitab ini dilanjutkan. Jadi bukannya tanpa dalil. Nah ini hidup yang simple, orang yang kelewat disayang sama Allah, diistirahatkan oleh Allah karena beliau sudah melampaui dari seharusnya seseorang melakukan amalan, sehingga sangat dipelihara. Apa dalam hadis ini? Wa fihi ma yamna'u ahadakum idza azza alaihi amru ma'isyatin, dan itu pada bacaan tersebut tidak ada satupun yang bisa mencegah dari seseorang daripada urusan ma'isyah. Jadi kalau baca ini bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali, tidak ada sesuatu yang bisa mencegah orang tersebut dalam urusan mendapatkan ma'isyah. Jadi ada jaminan dari Allah Jalla Jalaluh. Bahkan kalau kita ngelihat dalam kitab Mukasyafatul Qulub, dan ini almarhum juga mengkajinya, bahwa ada seorang anak yang ini karena bismillah ismul a'lam, beliau itu selalu mengamalkan atau selalu menyampaikan ini ada satu yang namanya ismul a'lam, yang namanya susuk mak lewat sama ismul a'lam. Makanya saya punya jamaah, dia akan menjadi sangat yakin ketika sudah punya ismul a'lam.
Kenapa? Karena kalau dibaca dia kagak boleh ditunda, kudu diberikan oleh Allah. Emang enak Pak kalau kita ngaji berdasarkan hadis, berdasarkan dalil-dalil yang Allah telah sampaikan dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Dan almarhum ngejalanin betul. Kemarin kita bahas berapa ayat yang menjadi wiridan beliau dalam sholat, semuanya dijabah. Nah kita penasaran bagaimana dengan wiridannya. Kita lihat apa yang kemudian beliau ikhtiarkan. Ente kenapa baca bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli wa dini? Ternyata ada riwayat lain yang beliau membacanya, yang di dalam kitab ini diceritakan bahwa apabila ada orang yang keluar, idza kharaja min baitihi, ayyakula idza kharaja min baitihi, bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Jadi hadis yang tadi terusannya tidaklah mencegah akan seseorang mendapatkan keberkahan ma'isyah apabila bahwa dia kemudian membaca ketika keluar dari rumahnya bismillahi ala nafsi wa mali wa dini. Nah ini dia tiga tapi melibatkan dini. Yang tadi ala nafsi, kemudian wa ahli wa mali. Yang kedua ini riwayatnya ala nafsi wa mali wa dini. Inilah yang digabungkan oleh beliau. Kan yang pertama tiga, yang kedua tiga, tapi berbeda yang ketiganya. Beliau gabungkan bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali wa dini. Dan kemudian ada doanya, Allahumma ardini biqada'ik wa barik li fima qaddarta li. La uhibbu ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Ini yang kemudian saya diingatkan dalam berbagai pertemuan dengan beliau menjelang kematiannya terkhusus, karena beliau minta, ya Allah jadikanlah aku orang yang ridha. Allahumma ardini, Allahumma ya Allah jadikan aku ardini, jadikan aku orang yang ridha biqada'ika, dengan ketentuanmu, dan berikanlah keberkahan kepadaku fima qaddartali, pada sesuatu yang telah kau takdirkan untukku. La uhibbu ta'jila ma akharta, aku tidak menyukai sesuatu yang tergesa-gesa akan padahal itu kau tentukan, kau akhirkan. Wala ta'khira ma ajjalta, dan aku tidak menginginkan sesuatu yang akhir bila engkau segerakan. Oh, yang namanya mati kan semua orang pengen terakhir. Saya ketemu ya jamaah udah umur 9 berapa ya? Pak Haji Kana udah umur 97, minta didoain supaya umurnya jangkep jadi 100. Ya. Umurnya udah 97, nah Pak Haji Kana berhenti dulu, doain dulu, doain. Tambahin 3 tahun lagi biar jadi cepek gitu. Akhirnya beliau punya anak udah duluan meninggal. Kemudian beliau punya adik juga, adik sepupu ya, Dr. Asep tuh adik sepupu, meninggal dunia. Beliau udah 97 tahun, disuruh berhenti diri karena di depan saya, doain biar ditambahin 3 tahun lagi jadi cepek. Udah 97 tahun. Tapi almarhum, dan ini normal, semua orang pengen panjang umur. Tapi almarhum ketahuan, kenapa kemudian dia disegerakan dari saya yang lebih tua, dari abang-abangnya yang lain yang lebih tua, yang ukurannya kalau mati duluan pantas, udah tuaan. Kan kalau kita ngelihat kayak saya waktu ditinggal mati oleh abe saya tidak sesedih almarhum, karena memang waktu itu abe saya udah umur 75 tahun. Emang sunnatullahnya begitu. Ini ada orang yang umurnya baru 44 tahun ternyata meninggal duluan. Oh, kejawab dari bacaan bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli wa dini. Karena itu dibaca oleh beliau, ya Allah jadikan aku orang yang ridho kepada ketentuanmu, jadikan aku orang yang tidak suka atau berikan keberkahan kepadaku pada apa yang telah kau tentukan. Dan beliau mendeklar, la uhibbu ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajjalta. Aku nggak pengen
mendapatkan, disegerakan sesuatu yang kau tentukan untuk akhir, dan aku tidak ingin mendapatkan terakhir sesuatu yang kau tentukan disegerakan. Jadi seakan beliau ingin berkata, kapan saja engkau ridho ya Allah, kalau memang itu ketentuanmu. Normally manusia menginginkan panjang umur, tapi beliau begitu cinta kepada Allah, aku tidak pernah mau mendapatkan sesuatu yang tertunda kalau engkau memang harus segerakan, atau mendapatkan sesuatu yang segera kalau engkau tunda. Jadi seakan ingin berkata, bila itu menjadi keridhoanmu, seorang ayah pasti sayang mencintai anak-anaknya. Terlebih saya setiap kali melihat anak beliau yang terakhir, yang perempuan, memang nih anak yang diboleh kepengenin karena pengen punya anak perempuan. Saya setiap kali melihat beliau tuh nggak sanggup, tapi beliau sudah komitmen kalau memang ini adalah sesuatu yang harus disegerakan menurut Allah, itu yang beliau cintai. Jadi mudah-mudahan kita bisa ngambil pelajaran. Ini muda orang, tapi ukuran pikiran memikirkan urusan akhiratnya jauh melampaui orang yang udah umurnya 60 tahun, 70 tahun. Kadang-kadang kita akan dihadapkan pada kenyataan, ada orang yang kagak kedemenan aja mikirin urusan akhirat. Nah, almarhum mikirin itu. Itu yang membuat kemudian kita akhirnya menjadi orang yang harus memikirkan, kalau sekarang terjadi kepada almarhum, bisa juga terjadi pada dirimu. Cuma pertanyaannya, apakah malam ketujuh kau dapati seperti almarhum diberikan oleh Allah? Oh, ibu-ibu banyak banget. Dari tadi berdatangan terus. Kalau orang cerdas mah kudunya ngiri. Ini kadang-kadang udah ngelihat kayak begini masih ngerasa nggak deket aja sama kematian. Maka sekali lagi doakan kami. Insya Allah nanti saya sih belum ngomong sama keluarga beliau, tapi karena Selasa depan itu bertepatan dengan 14 hari, insya Allah nanti pengajiannya tetap jalan, dan itu diniatkan sebagai 14 hari almarhum tapi kaum ibu. Nanti yang 40 hari kita informasikan karena sudah ditentukan juga sama keluarga dari almarhum. Sekali lagi terima kasih. Saya kehilangan, keluarga kehilangan, kita semua kehilangan. Tapi beliau orang yang sedang dibahagiakan oleh Allah. Bahkan tidak berhenti orang-orang yang datang untuk mendoakan. Terima kasih atas kebersamaannya beberapa malam ini mendoakan saya punya adik. Dan insya Allah apa yang Bapak Ibu lakukan akan dibalas oleh Allah dengan yang lebih baik. Bahkan dari jauh ada dari Buni Bakti, dari Muara, dari mana-mana datang ke tempat ini. Dari Pasar Minggu datang, dari Pasar Minggu. Beliau min ahlil khair, min ahlil khair, min ahlil khair, wajabat lahul jannah. Dan doakan kami ini dua putranya yang memang sedang dalam pendampingan saya, karena secara otomatis saya yang mendampingi beliau. Dan alhamdulillah karena memang anak saya juga sangat disayang oleh ayah beliau. Doakan beliau istiqomah, kuat hatinya, dan ini luar biasa, masih terlalu muda, 17 tahun umurnya. Bang Paris, Bang Wais umurnya 14 tahun. Tapi saya yakin karena bapaknya seorang laki yang soleh, maka anak-anaknya akan mendapatkan penjagaan dari Allah. Dan segala sesuatu yang berkaitan dengan pesantren, maka selama 6 bulan sampai beliau selesai nyantrinya, saya yang akan sementara untuk mengurusnya. Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Sekali lagi terima kasih, tidak banyak yang dapat kami berikan. Sekali lagi ini semua karena keberkahan dari almarhum. Dan bila ada kekurang layakan, ketidakpantasan dalam penyambutan, maafkan, masih terlalu muda. Anaknya juga masih umur 17 tahun. Karena setelah ini beliau juga akan balik lagi ke pesantren. Dari saya cukup sekian, dan doa penutup kita mohonkan kepada nih sahabat beliau dari Cianjur, bela-belain Abah Kiai Haji Arfat Saleh untuk menutup dengan doa. Fadhol ya Ustaz.
واعف عنا يا كريم، واعف عنا رحيم، واعف عنا يا عظيم، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم بحق الفاتحة المعظمة والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. دعواهم فيها سبحانك اللهم، وتحية فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Terima kasih buat